Ютасть 79 иеть се шкастонть, зярдо масторонок ушмантнэ тапизь покш ятонть. Весе стакачитнень пачк ютась эрьва ошось ды велесь, эрьва кудось ды эрьва раськесь. Изнямонь чиде икеле минек студиясо инже Артём Мамаев морыцясь. Шумбрат, Артём! Шумбрачи, Саша! Кие тонь кудораськестэ Ине Отечествань войнань шкасто идесь минек масторонок? Мон ёвтан эсень покшан эйстэ, те монь бабань тетязо, монь прадедушкам Слугин Андрей Сергеевич. Сон чачсь 24 году, ютызе весе войнасть, Ламо сонзэ изнявкст, ламо медалензэ. Сонзэ ульнесть медалензэ и за отвагу, мейле за победу над Германией, за взятие Берлина и за освобождение Варшавы. Те миненек мельспаро ды ёвтан, што минь сонзэ эйстэ свал ледстнитянок, помнятанок. Сон ламо макссь эсензэ эйкакшонзо туртов, ульнесь эйкакшонзо кавксо. Весе ульнесть важодицят, ды сонськак ульнесь ломанесь кедьсуров. Войнадо мейле сон тейсь эсензэ семия ды свал роботась кедьсэнзэ. Те ульнесь банянь, кода банят сон тейнесь, да, салазкеть эйкакштненень, карть, мейле кодась эрьва кодат, ну, и поделкат, ды плетюгат весе ломатненень. Весе сонензэ сакшность ды свал, кода меремс, вешть кедьстэнзэ лездамо, сакшность ломать сонензэ эрьва косто. И газетасто, редакциясто, мастер-класст кедьстэнзэ вешсть. Но сон ломанесь ульнесь пек истямо, кода меремс, серьезной ды пек строгой. Сон пек эзь вечке истямо, кода меремс, ну... Прянь покшкавтнема. Да, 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 прянь покшкавтнема. Течи мон хочу ёвтамо сонзэ ланга, невтян истямо фотография, те 92 году сон как раз састь редакциясто тензэ интервьюнь вешема. А те как раз фотографиясось монь покштям ды бабам. Те монь бабань тетянзо ды аванзо. Пек мельспаро, што минек улить истят еще сонзэ важодеманзо, нетне картнень сон кодынзе сонь, сынст уже пек ламо иеть, те, наверное, кудак 50 лет тенест. Ёвтан, што те иестэ сонензэ бу уле 100 лет. Сядо иеть. Сядо иеть, да, сядо иеть. Кулось сон ульнесь 74 года. Ды кулось, опять же ёвтан, важодемстэ. Кедьсэнзэ ульнесь узере, сон роботась свал, кода меремс, куломазонзо. И кулоськак вечкевикс, кода эсензэ инструментэст марто. Ёвтан, што весе, вот, например, бабань сон кода кастызе ды тризе, и весе сонгак минек истя жо. Те истя мезе передалось, ёвтан, што апак пеле роботадо, важодема пиресэ, мейле, кода меремс, чистота кудосонть, скотина марто важодема. Ну, весе, мезе велень ломатне свал ютыть, те весе миненек сон и максызе. Нузякс ломать минек родсонок арасельть. Секскак минь каждый раз, кода сы изнямонь чись 9 числа, минь свал мольтянок памятник бокас, например, вспоминаем минсинек Вармазейкань ломатне, конатне ульнесть тоже войнасо. Монь ули и Мамаев покштям. Но мон аламо эстензэ содан. Сон, сонзэ чавизь войнасо и пек ламо иеть кияк эзь сода, косо сон ёмась. Мейле только муизь Эстониясо. Артём, тон ульнить Андрей Малаховонь передачасо ды ёвтнек панжить салавачитнень, мезе ланга тосо мольсь кортамось ды мезе ланга морыть? Вот как раз ёвтан, что те мезе мон тыненк ёвтнинь покштян ланга, истямо жо и тосо карми. Сынь монень гайгстасть чокшне. меремс. И Тон эзить учо? Мон эзинь учо, потому что ламо раз сынь хотели тердеме, то кавтоники, вот ялган марто Сергей гармонистэсь. Сынь хотели, чтобы минь, ну, тосо моро моравлинек. Мейле таго стувтось, то минь Крымсэ ульнек, помнят, ды эзинек понго тозонь. Ну и все, мон как бы стувтынь учомадо, думаю, терьсамизь, а терьсамизь, мон монсь тозонь уже прясон как бы, ну, эзинь кучно, что монь саимизь. И мейле монь содан, что улить ломать конатне вечксызь монь творчеством ды морон, сынь кучсть тозонь заявка, мейле таго звонякшность. Но тесэ те, то есть мон уже ульнинь тосо сынст, куда, в списках, да, и сынь звонить чокшне, морость маризь, что мон моран истямо моро на горе на горушке. Те морось пек стака, тосо истямо валт, коната конатнесэ ёвтави покш ризнэма, покш авардема, авась ёмавтызе эсензэ цёразо ды а соды косо сон. И сон лайшезь лайши те моросонть. И морость мон мария уже кемень иеть кода ютась. Морызе Михаил Евдокимов. Мон сонзэ кунсолыя ламо разт. Ды эзинь арсе, что карман эйсэнзэ морамо. Ну, шкась ютась, мон вайгелем седи, кода меремс, путозь уже кармась седи виевстэ, и мон сонзэ саи. Те морось мон путыя Одноклассникс или Ютубс, мон даже сейчас а помнянгак. И сайнинь те морость марто васенце тарка. Вот секс путы тосо, ну, те моросонть аволь тон морат, а те моросте тон как будто вот соват нетне валтнэнь потс, и те весе весе картинась мезе тосо моли. И мон те морость свал кода моран се лисян мораса, да, например, ёвтниса, свал сельведь потсо. Мейле мон еще аламкеде, кода меремс, кавто колмо минутат мон еще только эйстэнзэ вот ну, отхожу. Секс те морости выбрали сынь, звонясь чокшне и мерить: Артем, тонть ульнесь кияк войнасо, ёвтнек. Мон мерян, ну, покштям, кода ульнесь, сон мери, так азё велев, кевстник тосо бабанть, роднянзо, тосо тётканть, кить. Мерян, да монськак содан, ну, конечно, велев молинь, весе кевкстнинь седе вадрясто. Ды чокшне уже самолетсо мери, все, ливтяк. Сак? Сак, ливтяк, мон васенцеде самолетсо, истямо тоже, кода меремс, пелема, ризнэма ульнесь, ну, весе вадрясто. Истя мельспаро, что мон тозонь понгинь. Те истямо паро передачась, сон ведь эйсэнзэ ваныть каждый выходной, да, зярдо сон моли. Эрьва оймсема чистэ. Да, эрьва оймсема чистэ. И тосо весе ведь невтить истят ломатне, конатне велень, конатне аволь весе содасызь. И тосо свал истят кудат бутиксэм седей стокить морот, лембить, мазыть, кадык даже и улить куда веселыть моротне. Кодамо чистэ ваномс тонь марто передачанть? Карми изнямонь чистэ, 9 мая. Программасонть песня от всей души. 17.50. Артем, зярдо учомс тонь пельде од моро ды паряк тон арсят маласо шкасто или аламодо седе тов морамс истямо моро, кона алтави минек ломантненень, конат изнясть масторонок Ине Отечествань войнасо ды конат неень шкасто ванстыть минек масторонть эйсэ? Саша, вот ёвтан, что монь истямо ули, конечно, кода меремс, ну, проблема, что ли, ёвтамс или кода, что монь арасть морот именно военнойть. И кода мон понгинь те передачасти, ну, вот те вот вейке морось, да, и мон мерян, мейсь монь арасть морот, вот изнямонь чидест. Ну, улить, конечно, конатнень минь свал весе моратанк, весе ломатне, да, тосо День Победы, и весе военнойть моротнень. А мейсь мон а моран кодамояк, может, минсинек ломатнеде, эрзятнеде, да, ну, неважно, руз ломатнеде, мон мерян, эряви монстень мезеяк арсемс, кортамс, может быть, писатель марто, сёрмадыцятнень марто и композитор марто. Вот те передачадость мейле мон арсян, что эряви теемс моро, ды вадрясто ледстнемс се шкатнень, ды весе минек ломатнень, конатне макссть миненек паро. эрямо. Мезе ёвтат ды арсят весенень ине изнямонь чистэ? Мон арсян весенень пек покш шумбрачи, валдочи, валдо менель, кадык минек масторомок, кадык минек весе Россиямок эри, ну, кода меремс, ялгаксчисэ, кадык а карми истямо война, весе кадык эрить ды сыть, кить сейчас войнасо, сыть скорее курок кудов. Ды кадык весе минек масторсонок карми паро ды вадря. Артём, покш сюкпря кортамонть кис.